Shalom, dihamu amanami dohot inanami pumuan seksi lansia, suang somuni dihamu inanami pumuan inanaumi. Neng takukama pehadita di bagasan tikion, atong taparade ma rohana pikiranta, jumulu mahita martangiang di bagasan rohatabi. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 14 ayat sada tambah ayat 7. Asiniroha madihamu dohot dami sian debata amata nang sian Tuhanta Yesus Kristus. Amin. Dihamu amanami dohot inanami nahina holongani Kristus Yesus tatangihon ma barita nauli marhite pehadeta di bagasan tikion imana tersurat di buku Pesalmen bidu onom ulonom mamuka di ayat sada saat roh di ayat 4 di dok somonom. Edesian si David marulup-ulup tu debatama ale sadok tanoon endeho kamu maha muliau ni guarna marmulia bahe kamu puji-pujianna dok kamu memadok debata tung nasokal do aka pambahenanmu binaheni hinatibu ni gogom ikon marsobat tuho aka musuh ikon liat portibion tahe marsobat tuho sogot jala mangedehoko mangedehon guarmu ima sahat dihamu amanami dohot inanami nahina holongani Kristus Yesus terpukon ima jauh-jauh asa mamuji debata alani pambahenanna di pardalanani mulutta di bagasan kesadaran manang panadaw na somonido Raja David manang perpesalmen mangguriton terpukon borhat ibana sian perenungan pribadi taringot sakap hatuaon ni debata di tonga-tonga ni bangso Israel na pinalua debata bangsoi sian parhatoban Misir na setoktong do debata marmudu-mudu lakan ni nunasida nang pesipata di bagasan losok ni roha debata alani pangalahon ni bangsoi alai di perenungan ni perpesalmen di ida ibana nasakap hatuaon do toktom na pinarade ni debata di tonga-tonga ni bangsui molo taida amang inang di ayat sada nakin dot ayat 4 1 ayat 4 terpukon tung mace bagas do perpasalmen mangari-marimangi ia tung mace riko situtudo HP jolmai marulup-ulup mamuji-muji debata dan adu alasan manang AHP
sadok salut na hita do salut tanoon ikondo marulub-ulub mamuji-muji debata ido na diigil parpesalmen lahu patuduhon lasni rohata makalason dengan bahasa ni debata di tonga-tonga di parnuduata di hamua manginang molo poratita nakin sian perenungan na bagas di mulu di perpesalmen menang Raja David hita penian songonima molo tari marimangi pambahinan di bata di tonga-tonga di pernuduata dan mandok moliate hita tu ibana mamuji-muji di bata hita di sudi pambahinan nangpe di situasi pandemi Covid na masa dope di tonga-tonga ni ngoluta bangsota alaida mabai kita gabe madau sian debata ale justru taida puhado debata setok tomak koholo ni ngoluta satu tikion di parmurmu debata do ngoluta boy hita di bagasan ahipason boy hita di bagasan gogo lahu mangulahon manang mandalani pardalana di ngoluta. Tuhan mempunyai cara yang berbeda untuk mengasihi kita, bahkan lebih dari yang kita pikirkan. Allah begitu mengasihi kita. Dia mempunyai cara yang berbeda sekali di pandemi Covid ini. Bentuk kasihnya di tengah-tengah kehidupan kita. Artinya Allah tidak pernah berhenti mengasihi kehidupan kita. Dan tamahita marulub-ulub mamuji-muji di mata di tonga-tonga di ngoluta. Alai molo taida dakin diturpukon dada holan bangsa Israel ditahi di bata gai bangsona uhud lau raden marsoba tu ibana alai molo nakin tajaha di ayat 2 dot ayat 4 didok nakin dok kamu memandok di bata tung nasokal doaka pambehenanmu binaheni hinatibu ni gogum ikon marsoba tuho akam musum sadahal nasomura ulahon di tonga-tonga ni hajol maon ima dapotan pujian manang hata nading dan sian suta sendiri garis sahudulan pe maoldo dohot musuh lama pasadahon pikiran lama pasadahon akka sakap dohot mangigil nading dan sian musuh dada sadahal naso mungkin doi tutu molo ditaringoton istilah musuh pitor murado atusata ima musui ima naso makaholongi dalani debata musui ima namaralo tulungun rohani debata atong bohado hita nakin dok diturpukon ikon marsoba tuhodo aka musuh di hati dakon parpesal menido sena adong do musui toktong di bagasan mulut tahun alai dijulun di debata dan adong namar gogo marmusu dok pak debata hinorhon ni hagogo ni debata la saluhna doro marsoba tujulona mengukuhon hataluon nasida tu debata jala hal na menarik di tradisi Timur Tengah kuno amang inang aka musuh natalui ikun olodo marpartuan namonangi idu didok naki di ayat tului ikon olo muswi marsoba tu debata dada siena terpaksa alai didasari kesadaran nabagas dihagogoon ni debata atau marhite pambahenata pamujuta tu debata posni rohata tu debata boy hita manaluhon musuta jelas sianima boy jala olo akka musutai marsoba tu debata dihamu amang dohot inang mamuji debata dan sai holan olo hita memukui dosata memukui hajah hatota alai halak na mamuji debata ima halak nama katidakon habal gauni debata debata nama nopado debatata debata na paluahon do debatata debata na paradehon narikot do debatata debata na setok tomandungan nguluta do debatata alani patut ma tapuji ibana di bagasan nguluta jala unang jala dada holan jolmai mamuji debata ale dohot masude sadok na aduk dihasya kanon
mangedehon debata dohot majou guarna nasu badiai didok na pindai opati ikon liat portibion tahe marsobat tuho sogot jala mangedehoko mangedehon guarna dihamu amanami dohot inanami nahina holongani Kristus Yesus saluhna jolma makolomohon lasni roha di bagasan meduna alepor dupa manatota lasni roha nasomondia dosi hirimota nuain di meluta tutu halalas ni roha tamian di bagasan debata laho mamolopon dengan basana jala sada lasni roha ta ima marhite haluaon na pinatupa ni debata marhite hite Kristus Yesus Tuhatai gabe madua hita sian parhato barang simbolis jala dapotan hanguluan saliling nililingna imalas nuhatta na ubalka di tonga-tonga ni unuta jala hita pe marhite terpukon di jodoh hita pabuahon haluawi tu salot susadok portibion patupahon na di patupa debatadu haluaon tu akadongatan na met-met tu naginosa-gosa ni portibion na mangula do totong debata marhite hita lopas sauton dot patuluson sakap ni debata di portibion ima di patulun debatado hadamion dot las ni roha di tonga-tonga ni saluhut bangso asa tarida haluaon na pinatupa ni debata di portibion asa saluhut portibion taruli las ni roha na sian debata jala saluhut na muji-muji jala marulup-ulup halak na marulup-ulup ima halak na marnida bidang ni pamujoni molodoh di ida haulion ni saluhut na kinopani di debata atau marhite turkukon setoktong mata puji-puji ibana di bagasan meluta setoktong mata olup pun dengan basana di bagasan meluta ai pardenggan basa do ibana di pasaha dona dengan di tonga-tonga ni permuduata tarlumobi di ujung di meluta imalas ni rohata mahita Yesus Kristus no makokop hita asa panian hita di harajauna nagok las ni roha dohot olo-olo amin martangan hita ku olopo kami di Tuhan dengan ibasam di molunami marhite haluaon na pinatupam di bagasan molunamion gay para jambar kami di harajaon mo uolopo kami doho Tuhan ala ditopaho tu saluhut nasa na adong di portibion di paradiho na rikot di molunami di paluaho kami siang ragam ni hamaolong di donganiho kami Tuhan madalani ari ni molunami muliate jala puji-pujian hasangapon madi guar mengasum badiai seajari mahami Tuhan asa setok-tokan memuji-muji guar menabadiai manang ahape Tuhan namasa di mulu namion ala huboto kami takas hodo tamasi pujo nami di bagasan mulu nami sepasu-pasu mahami Tuhan mulu tumpe hodo pihami ragam hamaulon pojok ni roha di mulu namion ay hati deko kami dang pasokon muhami na porsia diho alina setok kami ton markos di roha jala pasato sulinggul namion holang tolupanmu ay mulu porsia kami diho nadapotan haluon do kami jala gogo nasyakon Tuhan lo makamunak pun akaragam hamauluni di tonga-tonga ni mulu nami sepasu-pasu matrosudi amanami inanami terumum Tuhan inanami amanami seksi lansia doh inanami inanaumi di hatuau nasida setoktong mahora pon nasida mengalihon pos ni roha mengalihon gogo mengalihon akasilas ni roha di tonga-tonga ni gulu nasida sepasu-pasu nasida Tuhan sepasu-pasu nang akap peparang nasida di dia pe sel lihun madame nasumurung nasibot Tuhan mian di tonga-tonga ni gulu ni inanami amanami do sude peparang nasida setoktong mahami mamuji-muji guar menang pedang boy hami rap marsaur di tonga-tonga ni jorong di tonga-tonga ni parserno nami di bujak di gereja alai dan masuk rohan nami lo mamuji guar Tuhan marhite PHD nami na pinatupa ni huriam
jala boy Tuhan las rohanami lau mangiuton marhiti YouTube channel huriam setok to mahamiton di bagasan olup-olup yok sadani roha laho manguji-muji guarmuna subadiai atau sakuho mangulu nami di bagasan Kristus Tuhan nami muliate maniho amin. Tapuji matuhata marede mahita sen buku ede nomor 475 ayat 1 dohot ayat 2 los tambah uma peliata. Rak mahita mangido di tangiang hato patai. Alia manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmo. Say Roma harajaonmo. Say saut malomo ni roham di banua tongang songo na di banua gijang. Lihon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sisa madosa nami songon panisa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangaku. Ay hodo na puna harajao dohot hagogoon rodi hasangapon saliling nililing na amin. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bata ama dohot parsauran ito di parbadiaima naman dongani hamu saluhut na. Horas ma dihita sudena.